Sige. Nangulay kampat. Kaning star, yellow. Color yellow. Ha? Moon? Moon. Ganyan dati? Ikaw nga, Rijan. Ganyan? Bulak? Flowers. Yan, galing ganyan dati? Sige na, color na. Pero nga, wala magkampat. Hindi mo hugaw dito. Ayaw, ikalapas sa buwan. What is this? This is star? Ah, Sini, ang sama ni? bulak. Flower. Sabi flower. Bulak. Bulak. Sabi saya kong dako, flower. Lingaw pa man guys. Wala pa yung school. Kalingaw sa tagtugluan siya guys. Mag-school naman siya next year. Mag-school na ka? You want to go to school? You want to go to school? Really? Yes? Okay. Sige, mag-practice ka. Mana? Mag-start. Tolo. Tulot-tulot ke? Tulot-tulot ke? Pero nga. Ay, tuloy. Kana ha? Daw. Sige Sige na, bilisan mo na.